March kha 22 pan 28, lesson 13. Itna in thukham picingsak hi cih thulu. Sabbath nitak le tukal sung sim ding. Paikhiatna lian 20 a neu 1 pan 17. Roma lian 6 a neu 1 pan 3. Roma lian 7 a neu 7 pan 12. Jeremiah a lian 31 a neu 31 pan 34. Matthai lian 23 a neu 23 le 24. Jakob a lian 2 a neu 1 pan 9. Paikhiatna lian 20 a neu 1 pan 17. Pasian in hih thute khempeuh gen a, keimah in salsuahna Egypt gam panin note a hong paikhiatpih Topa na Pasian uh ka hi hi. Keimah lo ngal pasian dang na bia kei ding uh hi. A kisek milim hitaleh, tunga vantung hitaleh, nuai-a lei sung hitaleh, lei nuai-a om tui sungah hitaleh, a omna khat peuhpeuh, a sun khat peuhpeuh note a dingin na bawl kei ding uh hi. Tuate mai-ah na kun kei ding uh a, tuate na bia kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh keimah note Topa Pasian in a am Pasian ka hi a, kei hong mudahte tungah pate mawhna tate tungah khang thum khang lina dongin thukin, ahi hangin kei hong itin ka thupiakte a zui mi a tul tampite tungah itna kip a lakpa ka hi hi. Topa note Pasian min a sialamin na zang kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa in a min a zangkhialte gim pia ding hi. Sabbath ni a siangtho a zat ding phawk un. Ni guk sung nomau na semin na na sep ding khempeuh uh na hih ding uh hi. Ahi zongin a ni sagih ni-in Topa note Pasian Sabbath ni ahi hi. Tua ni-in note, na tapate, na tanute, na nasempa, na nasemnute, na ganhing uh ahi a pemtate in ahi zongin na bangmah na sem kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh a ni guk sung tengin Topa in van le lei, tuipi le tuate sunga om khempeuh bawl a, a ni sagih ni tawlnga hi. Tua ahih ciangin Topa in Sabbath ni thupha pia-in siangthosak hi. Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. Mi na that kei ding uh hi. Nu le pa mawhna na bawl kei ding uh hi. Na na gu kei ding uh hi. Na vengte uh langkhatah a man loin teci na pang kei ding uh hi. Na vengte uh inn na deihgawh kei ding uh hi. Na vengte uh zi hitaleh, ama nasempa hitaleh, ama nasemnu hitaleh, ama bawngtal hitaleh, ama la hitaleh, na vengte ah ahihna khat peuhpeuh na deihgawh kei ding uh hi, a ci hi. Roma a lian 6 a neu 1 pan 3. Tua ahih leh Pasian hehpihna a liat theih nadingin mawhna bawlbawl ding i hi hiam? Tua bang hi dek lo ding hi. Mawhna thu ah a si eite in bangci-in mawhna bawl thei nawn ding i hi hiam? Khrist Jesu tawh i kipawl theih nadingin a kituiphum eite in ama sihna mah ah zong a sikhawm i hihna thei lo na hi uh hiam? Roma lian 7 a neu 7 pan 12. Tua ahih leh thukham mahmah pen a siahuai ahi hiam? A sia hi lo hi. Mawhna bang hiam cih thukham in hong theitelsak hi. Thukham in hazatna lungsim nei kei in ci-in gen lo hileh, haza i cih bang ahi hiam ci-in ka thei kei ding hi. Thukham a omna hangin mawhna in nuamtak sa-in hazatna a tuamtuam ka neih theih nading hong piangsak hi. Thukham om kei leh mawhna in bangmah sem thei lo hi. Thukham ka theih ma-in mi nungta ka hi ngei a, thukham ka theih ciangin mawhnopna lungsim hong khangin kei ka si hi. Nuntakna ngah nadingin a kibawl thukham pen keima adingin sihna hong hi zawsop hi. Bang hang hiam cihleh thukham a om manin mawhna in nuamtak sa a, kei hong khemin tua thukham tawh a hong that hi. Tua ahih ciangin thukham mahmah hitaleh, thupiakte hitaleh, hoihin mana siangtho hi. Jeremiah lian 31 a neu 31 pan 34. En un, Topa in kong ci-in ah, Israel minamte le Judah minamte tawh thuciamna thak khat ka bawl ni hun hong tung ding hi. Tua pen a pu a pate uh Egypt gam pana ka lakkhiat nadingin a khut uh tawh ka kaihkhiat huna ka bawl uh thuciamna tawh kibang lo ding hi. Tua hun lai-in kei amaute pasal hi napi-in ka thuciamna a hong palsat uh hi, Topa in kong ci hi. Ahi hangin Topa in kong ci-in ah, tua hun hong tun ciangin Israel minamte tawh hih bangin thuciamna ka bawl ding hi. Amaute sungah ka thukham ka koih ding a, amaute lungtang tungah ka gelh ding hi. Kei pen amaute Pasian ka hi ding a, amaute pen keima mite ahi ding uh hi. Kuamah in midangte le a sanggamte uh kiangah, Topa thei in, ci-in a kihilh nawn kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa in kong ci-in ah, amaute in a neu pen panin a lian pen dongin a vekpi un kei a hong thei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh amau khialhnate ka maisak ding a, amaute mawhnate zong phawkin ka nei nawn kei ding hi, a ci hi. Matthai lian 23, a neu 23 le 24. Mihoih a kineihkhem no thukham hilhsiate le Farisai mite in gimna na thuak ding uh hi. Note in Pasian tungah lingmasel, masala le kumin singnamtui a kipanin mehnamtui nam khempeuh sawma khat pia napi-in thukham sungah a thupi zaw ahi thutang, hehpihna le thumaante na don kei uh hi. A dangte nusia tuan loin hih thute na zuih ding uh ahi hi. A makai ding hi napi-in mittaw bangin bangmah tum lo teng thupi ngaihsutin a thupi teng na nusia kha uh a, tui tawh na dawnkhop loh nadingun thovai khaih napi-in kalaoh a nawmvalh kha tawh na kibang uh hi. Jakob a lian 2 a neu 1 pan 9. Sanggamte aw, minthanna tawh kidimin i Topa Jesu Khrist thu omin na om laitakun a pualam pana kilangkhia pianziate siksanin mi na deidan kei un. Gentehna in khamzung bulbulin puan manpha a silh mihau khat le puan siasa a silh mizawng khat note kikhopna hong paikhawm leh limtakin a kizem mipa zahtak bawl zaw in, hih lai tutna nuamah hong tu in ci le uh cin, ahi zongin mizawngpa kiangah tua lai-ah na ding phot in cihna ahi a, sualtung hih ka khe kiang khawngah hong tu in cihna ahi zongin kam na zat uh leh mi a deidan na hi uh a, ngaihsutna hoih lo nei-in a gamta na hi uh hi. Sanggamte aw, hoihtakin na ngai un. Pasian a it mite tungah piak dingin a ciam vantung gam a ngah ding le upna thu-ah mihau a suak dingin Pasian in leitung mizawngte a teel hi napi-in note in mizawngte na simmawh bawl uh hi. Note hong bawlsia in thukhen zum a hong tun pahpahte mihaute hi zaw uh hi. Pasian in note a hong phuah min hoih a gensiate mihaute mah ahi uh hi. Lai Siangtho sungah nangmah na ki-it bangin na mipihte na it in ci-in a genna Topa thukham zui le uh cin a hoih hi pah hi. Ahi zongin mi na deidan uh leh note a khial na hi uh a, thukham a palsat na hi veve uh hi. Kam ngah. Khat le khat ki-itna lo ngal kuamah lei na kibasak kei un. Bang hang hiam cih leh midang a itte in thukham a zui khin ahi hi. Rom a lian 13 a neu 8. Pawlpi chat sport sungah thubuai kikup laitakin member khat in a pastor kiangah hehpihna bulphuh in thu khensak zo kei ni, piang thei lo hi ci hi. Hih pa in Pasian le Pasian thukham koi bangin tel ahi tam maw ci-in pastor pa lungkham hi. Hehpihna cih pen mi tungah i hih dan a diakin khialhna tungtang hi diak hi. Hehpihna in itna kitun hi a, Rom a lian 13 a neu 8 in zong vengpa itna pen thukham picinsakna hi ci hi. Itna in thukham picinsakna ahih leh tua thukham pen itna pan kikhenkhia leh itna pen thukham tawh kizom mel lo khawngin ngaihsun khak loh ding kidawm ni. Lai Siangtho sungah itna le thukham tonkhawm hi. Sangpenpa in thukham piapa hi a, tua tawh kizui in Pasian thukham in itna thukham ahi hi. Ellen G. White in zong Pasian omzia ciaptehna ci hi. Christ Object Lesson, laimai 305. Pasian thukham pen lungsim sung beka om thukhunte hi lo a, eima khantoh nadingin hong thuhilhna teng ahi hi. Pasian thukham in Pasian hong itna lahkhiatna, Pasian tektek in hong pulakna ahi hi. March kha 23, Sunday ni, itna thukham cih thulu. Pasian thukham sungah lungsim thukhun om lo. Pasian thukham in kizopna hong hilhna ahi hi. Thukham 10 sungah kiciantakin om sitset hi. Thukham 10-te bulphuh thukhunte in Eden huan ah zong om khin zo a, Pasian le mi kikal, mi le mi kikal a kizopna ki-uk nading thukhunte ahi uh hi. Thukham 10-te pen Paikhiatna a lian 20 sungah suangpek tungah kigelh a, Israel mite khat le khat a kizop nading uh thupiak ahi hi. Hih thupiak teng pen Egypt gam panin Israel mite a hotkhiat khit ciangin Pasian hong itna tunga kinga ama kamciamte a kigelhna ahi hi. Paikhiatna a lian 6 a neu 7 le 8 le Siampi Laibu a lian 26 a neu 12. Thukham 10 teng zong khen nih a phakna, Pasian le mihing kizopna, mi le mi kizopna a kingimna ahi hi. Paikhiatna lian 20 a neu 1 pan 17 simin, hih munte in thukham nih ahi Pasian itna le midangte itna cih koi bangin hong lak hiam? Paikhiatna lian 20 a neu 1 pan 17. Pasian in hih thute khempeuh gen a, keimah in salsuahna Egypt gam panin note a hong paikhiatpih Topa na Pasian uh ka hi hi. Keimah lo ngal pasian dang na bia kei ding uh hi. A kisek milim hitaleh, tunga vantung hitaleh, nuai-a leisung hitaleh, leinuai-a om tui sungah hitaleh, a omna khat peuhpeuh, a sun khat peuhpeuh note a dingin na bawl kei ding uh hi. Tuate mai-ah na kun kei ding uh a, tuate na bia kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh keimah note Topa Pasian in a am Pasian ka hi a, kei hong mudahte tungah Pate mawhna tate tungah khang thum khang lina dongin thukin, ahi hangin kei hong itin ka thupiakte a zui mi a tul tampite tungah itna kip a lakpa ka hi hi. Topa note Pasian min a sia lamin na zang kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in a min a zangkhialte gim pia ding hi. Sabbath ni a siangtho a zat ding phawk un. Ni guk sung nomau na semin na na sep ding khempeuh uh na hih ding uh hi. Ahi zongin a ni sagih ni-in Topa note Pasian Sabbath ni ahi hi. Tua ni-in note, na tapate, na tanute, na nasempa, na nasemnute, na ganhing uh ahi a pemtate in ahi zongin na bangmah na sem kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh a ni guk sung tengin Topa in van le lei, tuipi le tuate sunga om khempeuh bawl a, a ni sagih ni tawlnga hi. Tua ahih ciangin Topa in Sabbath ni thupha pia-in siangthosak hi. Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. Mi na that kei ding uh hi. Nu le pa mawhna na bawl kei ding uh hi. Na na gu kei ding uh hi. Na vengte uh langkhatah a man loin teci na pang kei ding uh hi. Na vengte uh inn na deihgawh kei ding uh hi. Na vengte uh zi hitaleh, ama nasempa hitaleh, ama nasemnu hitaleh, ama bawngtal hitaleh, ama la hitaleh, na vengte ah ahihna khat peuhpeuh na deihgawh kei ding uh hi, a ci hi. A masa li teng pen mi le Pasian kizopna hi a, a zom guk teng pen mi le mi mah a kizopna ahi hi. Eite le Pasian a kizopna, ei le midang kizopna pen Pasian thukham tungah a pai ahi hi. Hih khen nih a pha thukham gel pen Jesu in a lian pen thukham nihte na ci hi. Na Topa na Pasian na lungsim khempeuh tawh it in. Mate a lian 22 a neu 37 le Paikhiatna lian 6 a neu 5. Nangma pumpi na it bangin na vengpa zong it in. Mate lian 22 a neu 39, Siampi Laibu lian 19 a neu 18 a ci hi. A masa thukham li teng pen eimah i hihna khempeuh tawh Pasian i itna hi a, a zom a guk teng ahih leh eimah i ki-it mah bangin khat le khat ki-it thukna ahi hi. Jesu in zong kitelcian takin hih a lian pen itna thupiak nih gelin thukham tawh kizom hi ci hi. Hih thukham nihte tung panin thukham dang khempeuh le kamsangte thuhilhna khempeuh hong mengkhia hi. Mate lian 22 a neu 40. Tua hi a, Pasian thukham khempeuh in Pasian hong itna sungah zungkha uh hi. Pasian hong itna le a thukham in kikhenkhia thei lo hi. Mite in thukham zuih kul kei, Pasian it ding le midangte it peuh leng a ci uh kizatin hi. Hih bang ngaihsutna bang hangin kizang thei lo na sa hiam? Ngaihsut ding. Thukham 10 lak pan khat palsat sa pipi in Pasian itna le midangte itna koi bangin lakkhia thei ding i hi hiam? March kha 24, Monday ni. Thukham siangtho, thuman, thuhoih cih thulu. Itna tungah Pasian thukham kinga hi. Topa in a thukham tawisang hi cih thu in amah in itna tawisang hi. Hih thu hangin Jesu in mimawhte honkhia dingin hong si hi. Hotkhiatna in thukham tawisangin hehpihna hong guan hi. Tua ahih ciangin Topa in thutangin na sem a, amah a um mite tungah dikna hong guan hi. Rom a lian 3 a neu 25 le 26. Hih in bangzah in a lian itna hiam? Hotkhiatna hangin thukham bei hi cih thu in a man lo thu hi. A beisak sangsikin thukham a kipna pulak zaw hi. Rom a lian 6 a neu 1 pan 3 le Rom a lian 7 a neu 7 pan 12 sim in. A diakdiakin a neu 12na limtakin ngaihsun in. Hihte in Khazih hong sih khit ciang nungah thukham kip tawntung hi ci-in hong hilh hi lo ahi hiam? Rom a lian 6 a neu 1 pan 3. Tua ahih leh Pasian hehpihna a liat theih nadingin mawhna bawlbawl ding i hi hiam? Tua bang hi dek lo ding hi. Mawhna thu ah a si eite in bangci-in mawhna bawl thei nawn ding i hi hiam? Khrist Jesu tawh i kipawl theih nadingin a kituiphum eite in ama sihna mah ah zong a sikhawm i hihna thei lo na hi uh hiam? Rom a lian 7 a neu 7 pan 12. Tua ahih leh thukham mahmah pen a siahuai ahi hiam? A sia hi lo hi. Mawhna bang hiam cih thukham in hong theitelsak hi. Thukham in hazatna lungsim nei kei in ci-in gen lo hileh, haza i cih bang ahi hiam ci-in ka thei kei ding hi. Thukham a omna hangin mawhna in nuamtak sa-in hazatna a tuamtuam ka neih theih nading hong piangsak hi. Thukham om kei leh mawhna in bangmah sem thei lo hi. Thukham ka theih ma-in mi nungta ka hi ngei a, thukham ka theih ciangin mawhnopna lungsim hong khangin kei ka si hi. Nuntakna ngah nadingin a kibawl thukham pen keima adingin sihna hong hi zawsop hi. Bang hang hiam cih leh thukham a om manin mawhna in nuamtak sa a, kei hong khemin tua thukham tawh a hong that hi. Tua ahih ciangin thukham mahmah hitaleh, thupiakte hitaleh, hoihin mana siangtho hi. Mi kimkhatte in hehpihna le hotkhiatna in thukham phiat siang cih a up laitakun, Paul in hehpihna a khan theih nadingin mawhna sungah om zom lo ding hi ci hi. Khazih sungah a om mite pen ama sihna sungah kituiphum a, mawhna sungah si-in Khazih adingin nungta ahih ding kisam hi. Mawhna hong theisakin mimawh i hih lam hong phawksak hi. Hih thu hangin thukham in siangtho hi. Thukham sawmte in siangtho hi. Thutangin hoihna tawh kidim hi. Rom a lian 7 a neu 12. Hih in bang hong hilh hiam cihleh a lian mahmah hotkhiatna kisam i hih lam hong hilh hi. Hotkhiatna in Khazih tungtawnin kingah thei ahi hi. Upna tawh thukham a beisak i hi kei a, thukham a kipsak i hi zaw hi. Rom a lian 3 a neu 31. Khazih in thukham a beisak dingin hong pai hi lo a, thukham deihna kicingsak ding, tangtungsak dingin hong pai hi zaw hi. Amah in lei le van a bei mang zongin thukham bei ngei lo ding hi ci hi. Thukham laimal no khat nangawn a bei mang kei ding hi. Mate lian 5 neu 18. Pasian thukham in ama sianthona limcing hi. Thukham in Topa zia le tong kicing itna, dikna, hoihna le thutanna a pulak hi. Siampi Laibu lian 19 neu 2, Late 19 tang 7 le 8, Late 119 tang 142 le 172. Hih tawh kizomin a thupi mahmah khat in Paikhiatna lian 31 a neu 18 pulak bangin Pasian mahmah in suang tungah thukham sawmte a gelh hi. Hih in Pasian zia le tong kikhel ngei lo, ama ukna tokhom in itna tungah kinga in kidona lianpi a piankhiatna bulpi zong hih thu mah ahi hi. Ngaihsut ding. Koi bangin thukham le itna in kizopna nei a, hih thu in Jesu pulak, kei nong it uh leh ka thupiakte na zui ding uh hi cih thu hong theitelsak hiam? Johan a lian 14 a neu 15. March kha 25, Tuesday ni, thukham le hehpihna cih thulu. Thukham le hehpihna in khat le khat kitukalh het lo hi. Pasian hong itna le a thutang sungah mun tuam ciat panin mapang uh hi. Tanglai Israel mite in thukham le hehpihna a lamdansakna ah Pasian in hong hehpihna hong lah nadingin thukham hong pia cih upna ahi hi. Amau kimkot vua pasiante in kipkho loin genkholh theih om lo a, a bia mite ading amau pasiante in bang deih cih zong a hilh mel lo hi a, Lai Siangtho Pasian ahih leh ama deihna mite tungah kitel ciantakin a hilh sinsen Pasian ahi hi. Amah a lungdamsak thute pen ama mite a mimal ahi a, a pawlin ahi zongin a hoih nading uh bawlna ahi hi. Ahi hangin thukham in mawhna pan hong gum thei lo a, mi lungsim khelsak thei lo hi. Mawhna pen eima pianpih ahih manin kha lungtang thak neih phat kul hi. Jeremiah lian 31 a neu 31 pan 34 sim in. Hih thu ah Pasian in lungtang thak hong piak ding a kamciamna bang hong hilhcian na ci hiam? Khazih in Nicodemus tunga a paukhiat thu, Johan a lian 3 a neu 1 pan 21 sunga piankik zia tawh kisai thute tawh saikak in. Hebru a lian 8 a neu 10. Jeremiah a lian 31 a neu 31 pan 34. En un, Topa in kong ci-in ah, Israel minamte le Judah minamte tawh thuciamna thak khat ka bawl ni hun hong tung ding hi. Tua pen a pu a pate uh Egypt gam pana ka lakkhiat nadingin a khut uh tawh ka kaihkhiat huna ka bawl uh thuciamna tawh kibang lo ding hi. Tua hun lai-in kei amaute pasal hi napi-in ka thuciamna a hong palsat uh hi, Topa in kong ci hi. Ahi hangin Topa in kong ci-in ah, tua hun hong tun ciangin Israel minamte tawh hih bangin thuciamna ka bawl ding hi. Amaute sungah ka thukham ka koih ding a, amaute lungtang tungah ka gelh ding hi. Kei pen amaute Pasian ka hi ding a, amaute pen keima mite ahi ding uh hi. Kuamah in midangte le a sanggamte uh kiangah, Topa thei in, ci-in a kihilh nawn kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci-in ah, amaute in a neu pen panin a lian pen dongin a vekpi un kei a hong thei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amau khialhnate ka maisak ding a, amaute mawhnate zong phawkin ka nei nawn kei ding hi, a ci hi. Johan a lian 3 a neu 1 pan 21. Nicodemus a kici Judah mi ulian khat om a, amah pen Farisai a kici mite pawl ahi hi. Khatvei zan khuamial laitakin Jesu kiangah va pai a, Sia aw, mi khat peuhpeuh Pasian in ompih lo hileh, hih na lamdangte kuamah in bawl thei lo ding ahih manin nang pen Pasian hong sawlsia pa na hihna ka hong thei uh hi, a ci hi. Jesu in a mantakin kong genin ah, mi khat peuh a suahkik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi, a ci hi. Tua ciangin Nicodemus in, Mi khat a teek khit ciangin bangci suah kik thei ding ahi hiam? A nu sungah lut kikin suak kik thei ding ahi hiam? ci-in a dot ciangin, Jesu in, A mantakin kong genin ah, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. Mihing sung panin a suakte mihing mah hi bek a, Kha Siangtho tawh a suakte pen Kha Siangtho mi ahi hi. Tua ahih manin na suak kik ding hi ka hong cihna hangin lamdang sa kei in. Huih zong a utna peuhpeuh ah nung a, a huging na zak theih loh hangin koi lam panin hong nung a, koi lamah nung ahi hiam cih na mu thei kei hi. Kha Siangtho tawh a suak mite zong tua mah bang ahi hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Nicodemus in, Hih thu bangci pian theih mawk ding ahi hiam? ci-in a dot ciangin Jesu in, Israel mite sia hi napi-in hih thu thei thei lo na hi hiam? A mantakin kong genin ah, kote in ka theihsa uh thu bek genin, ka muhsa uh thu bek teci a pang ka hi uh a, ahi zongin note kuamah in ka thugente uh nong um nuam kei uh hi. Hih leitung thute tawh a kisai thu kong gen ciangin um lo na hi uh leh, vantung thute ka hong gen ciangin bangci up mah ding na hi uh hiam? Vantung panin a hong paisuk Mihing Tapa keimah sim loh, vantungah a paito ding kuamah om lo hi, a ci hi. Mosi in gamlak khuam tungah sumngo gul a khai mah bangin Mihing Tapa zong hong kikhai ding a, amah a um mi khempeuh nungta tawntung ding hi. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingin a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Pasian in leitungah a Tapa hong sawlna pen mawhsakna thukhen dingin a hong paisak hi loin, leitung mite a honkhia dingin a hong paisak hizaw hi. Amah a um mite in mawhsakna thukhenna thuak lo ding uh hi. Amah a um lote pen Pasian Tapa neihsun um lo uh ahih manin mawhsakna thukhenna a thuak khinta ahi uh hi. Tua bangin mawhsakna thukhenna a thuakna uh hangin leitungah khuavak hong tung khin napi-in a gamtatna uh hoih lo ahih manin leitung mite in khuavak sangin khuamial deih zaw uh hi. A gamtat hoih lo mite in a siatna uh a kilatsak khak ding ut lo uh ahih manin khuavak deih lo uh a, khuavak a pai nuam lo uh hi. Ahi zongin thuman in a gamta mite hileh a gamtatnate uh Pasian deihna tawh kituak hi ci-in a kilatsak theih nadingun khuavak sungah a pai uh hi. Hebia a lian 8 a neu 10. Ahi zongin tu-in Israel mite tawh ka bawl ding thuciamna in hih bang ahi hi. Amaute sungah ka thukham ka guang ding a, amaute lungtang tungah gelhin amaute Pasian ka hi ding a, amaute keima mi ahi ding uh hi. Thukham 10 teng pen Pasian tektek in suangpi nih tungah gelh ngiat hi napi, tua thukham pen Pasian mite lungtang tungah kigelh ding hi ci leuleu hi. Paikhiatna lian 31 a neu 18, Late 37 tang 30 le 31. A cihnopna ah Pasian hong itna thukham pen a puatham bek hi loin a sunglam panin gamtatna ah hong kilang ding hi. Pasian bek mah in ama thukham pen mi lungtang tungah hong gelhsak thei a, hong hihsak ding zong a thuciam mite tungah kamciam pia khin hi. Hebia lian 8 a neu 10. Thukham zuihna peuh tawh eimah kihonkhia tawm zo lo hi hang. Upna tungtawnin hehpihna tawh Pasian hong piak khong ahi hi. Efesa lian 2 a neu 8. Gupna ngah theih nading peuhin thukham a zui i hi kei a, gupsa i hih manin a zui i hi bek hi. Hong it theih nadingin thukham a zui i hi kei a, a hong it zo ahih man hizaw in, Pasian le midang it nuam i hih man hizaw hi. Johan a lian 14 a neu 15. Thukham in mawhna hong musak a, Jakob a lian 1 a neu 22 pan 25, Roma lian 3 a neu 20 le Roma lian 7 a neu 7, tankhiapa kisam cih hong lak hi. Galati a lian 3 a neu 22 pan 24. A hoih pen nuntakna lampi ah hong makaih in Pasian hong itna hong lak hi. Thukhenna sungah bang lametna na nei hiam? Nang hong sel pen bel nangma pilna le thukham zuihna maw, ahih kei leh Khazih dikna hizaw hiam? Pasian thukham in a hih theih le hih theih loh koici bangin na dawng ding hiam? March kha 26, Wednesday ni. Itna in thukham picinsakna cih thulu. Itna le thukham kikal kizopna pen uang thei lo hi. Lai Siangtho in itna in thukham kicingsak ci hi. Roma lian 13 a neu 8 pan 10 ah Paul in midang a itte in thukham a kicingsak khin hi. Roma lian 13 a neu 8 ah ci hi. Thukham 10 lak pan a nunung lam guk teng gualsuk diudeu in Paul in hih teng khempeuh pen nangma pumpi na it bangin na vengte it in ci-in huam khin hi. Roma lian 13 a neu 9 ah ci hi. Paul mah in itna in thukham picinsakna hi ci hi. Roma lian 13 a neu 10. Galati a lian 5 a neu 14 ah Paul in thukham khempeuh thukhatin kigawmkhawm thei a, nangmah na ki-it bangin na vengte it in cih tawh kitomlak thei hi ci hi. Galati a lian 5 a neu 14. Thukham kicingsak pen koi bang thukham hi phadiak hiam? Tua bang itna koici bang hi hiam? Mate lian 23 a neu 23 le 24 sim in. Thukham sungah a gikzaw nate koi bangte hiam? Thuhilhkikna lian 5 a neu 12 pan 15 le Isaiah lian 58 a neu 13 le 14 simkhawm in. Hih munte in thukham a diakdiakin Sabbath thukham le Pasian deih bangin thutang le suahtakna tawh koi bangin kizom thei ding hiam? Mate lian 23 a neu 23 le 24. Mihoih a kineih khem no thukham hilhsiate le Farisai mite in gimna na thuak ding uh hi. Note in Pasian tungah lengmasel, masala le kumin sing namtui a kipanin meh namtui nam khempeuh sawma khat pia napi-in thukham sungah a thupi zaw ahi thutang, hehpihna le thumaante na don kei uh hi. A dangte nusia tuan loin hih thute na zuih ding uh ahi hi. A makai ding hi napi-in mittaw bangin bangmah tum lo teng thupi ngaihsutin a thupi teng na nusia kha uh a, tui tawh na dawnkhop loh nadingun thovai khaih napi-in kala oh a nawmvalh kha tawh na kibang uh hi. Thuhilhkikna a lian 5 a neu 12 pan 15. Topa note Pasian in hong thupiak bangin na siangthosak nadingun Sabbath ni tang un. Ni guk sung na semin na nasep ding khempeuh uh na hih ding uh hi. Ahi hangin a ni sagih ni in Topa note Pasian Sabbath ni ahi hi. Tua ni-in note bangin na nasem numei le na nasem pasalte uh a tawlngak theih nadingin note, na tapate, na tanute, na nasem nute, na nasem pate, na bawngtal, na la, na ganhing khat peuhpeuh uh le na huang sung uh a om zinte in na khat peuhpeuh sem lo ding uh hi. Egypt gamah nasem na hihna uh le tua lai panin Topa na Pasian un a vangliatna khut le a thahatna tawh hong paikhiatpihna na phawk ding uh hi. Tua ahih ciangin Sabbath ni na tan ding uh Topa na Pasian in thu hong pia hi. Isaiah a lian 58 a neu 13 le 14. Note in Sabbath siangthosakin keima ni siangtho ni-in na nasepna panun khawlin Sabbath ni pen deihhuai sa-in Topa ni siangtho pen pahtawihuai na ci uh a, note in pahtawi-in note deihna bang zui loin note ut bangin hih loin motpau loin na om uh leh keimah biakna hangin lungdamna na ngah ding uh a, leitung khempeuh ah pahtawina kong ngahsak ding hi. Na pu uh Jacob tungah ka piak leitang luahin nuam na sa ding uh hi. Topa ahi keimah in hih thu ka gen khin hi, a ci hi. Jesu in thukham sunga a gikzaw nate pen thutang, hehpihna le upna ci hi. Thukham khat mah ahi Sabbath pen Lai Siangtho in suahtakna le thutang tawh kizom ci hi. Thuhilhkikna lian 5 sungah zong Sabbath thupiak pen Pasian in Israel mite a hotkhiatna sungah bul kiphut hi. Sabbath in piansakna phawkna bek hi lo a, sila nenniamna pan suahtakna phawkna zong ahi hi. Mi khat nopsak theihna lelte panin Sabbath pen Topa sungah nopsakna ci-in Isaiah lian 58 a neu 13 le 14. Midangte itna, thutanna, a hoih bawlna le gilkialte anvakna, inn nei lote inn ah ciahpihna ahi hi. Isaiah lian 58 a neu 3 pan 10. Hih teng bek hi lo thuhilhna a dang tampi om khin a, itna tungtawnin thukham a picingsak nuam peuhmah in mawhna tawh ki-apin kipelh thei bek hi lo, mawhna nusiat kul lai hi. Itna pen thukham picinsakna bek tham lo, mawhna tawh ki-ap ziau ciang bek hi lo, lawptakin a hoih bawlna, itna tawh nasepna sungah citaktakin thumaanna le hehpihna sungah mainawtna ahi hi. Pasian tungah cihtakna pen thukham laimal palsat lohna ciang bek lel hi lo hi. March kha 27, Thursday ni, a nunung bel vaikhakna, khat le khat ki-it un cih thulu. Itna in thukham picinna ahih leh khatpeuh in khialhna bawl loh man peuh in Pasian thukham zui zo lo ding hi. Itna thukham mahmah in Lai Siangtho sungah om a, khial lo ding hong ci bek hi lo, Pasian hong itna pen midangte tungah zong laksawn ding, eima pawlpi mite tung bek hi lo, leitung bup ah Khristian hihna pulak khia ding hi. James a lian 2 a neu 1 pan 9 sim in, bang thupuak thupi om hiam? Jacob a lian 2 a neu 1 pan 9. Sanggamte aw, minthanna tawh kidimin i Topa Jesu Khrist thu omin na om laitakun a pualam pana kilangkhia pianziate siksanin mi na deidan kei un. Gentehna in khamzung bulbul in puan manpha a silh mihau khat le puan siasa a silh mizawng khat note kikhopna hong paikhawm leh limtakin a kizem mipa zahtak bawl zaw in, hih lai tutna nuamah hong tu in ci le uh cin, ahi zongin mizawngpa kiangah tua lai-ah na ding phot in cihna ahi a, sualtung hih ka khe kiang khawngah hong tu in cihna ahi zongin kam na zat uh leh mi a deidan na hi uh a, ngaihsutna hoih lo nei-in a gamta na hi uh hi. Sanggamte aw, hoihtakin na ngai un. Pasian a it mite tungah piak dingin a ciam vantung gam a ngah ding le upna thu ah mihau a suak dingin Pasian in leitung mizawngte a teel hi napi-in, note in mizawngte na simmawh bawl uh hi. Note hong bawlsia in thukhen zum a hong tun pahpahte mihaute hi zaw uh hi. Pasian in note a hong phuah min hoih a gensiate mihaute mah ahi uh hi. Lai Siangtho sungah, nangmah na ki-it bangin na mipihte na it in ci-in a genna Topa thukham zui le uh cin a hoih hi pah hi. Ahi zongin mi na deidan uh leh note a khial na hi uh a, thukham a palsat na hi veve uh hi. Hih tengah James in thutan lohna nakpi takin taigawp hi. A diakin mizawngte a simmawh bawl mihaute hi phadiak hi. Tua banah itna thukham ahi vengpa it ding sawl a, hih thukham na zuih leh a hoih hi pah ci hi. James a lian 2 a neu 8. Ellen G. White in mihing itna pen Pasian itna leitungah pulakna hi. Minthang kumpipa innkuan sungah a tate i hih theih nadingin hih itna posak ding hi hang. Keimah in note ka hong it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Johan a lian 15 a neu 12 a cih mah bangin, ama hong itna bangin leitung it leng ei tunga ama nasep a zo hi pah hi. Eima lungsim sungah vantung nei i hih manin vantung tawh i kilawm ta hi. Ellen G. White, The Desire of Ages, laimai 641. Khazih in leitung a it mah bangin en zong leitung it leng vantung tawh kilawm pah hi hang. Jesu nungzuite hamphat dan. Jesu in a nungzuite kiangah, keimah in note ka hong it mah bangin note zong khat le khat na ki-it un. Johan a lian 13 a neu 34 a ci hi. Tua hileh note khat le khat ki-it le uh cin keima nungzui na hihna uh mi khempeuh in thei ding uh hi, ci hi. Johan a lian 13 a neu 35. Pasian in itna ahih manin Khristian upna sungah itna in a bulpi ahi hi. Johan masa lian 4 a neu 8 le 16. Pasian ka it hi a ci mi peuhmah khat le khat ki-it ding uh hi. Johan masa lian 3 a neu 11, a lian 4 a neu 20 le 21. Peter masa lian 4 a neu 8 in zong Khristiante hong hanthotna ah itna in mawhna tampi khuhcip thei ahih manin lungsim takpi tawh khat le khat ki-it ding na ngaihsun pha pen un, ci hi. Hebru a lian 10 a neu 24, Thessaloni masa a lian 3 a neu 12. Ngaihsut ding. Khazih in leitung a it mah bangin en zong leitung it ding cih thu lungngai in. Tua in Khristiante picinna hi a, tawntung nunna tawh hong kilawmsak ahihna koi bangin hong telciansak na ci hiam? March kha 28, Friday ni. Ngaihsut beh ding. Ellen G. White, The Desire of Ages, laimai 637 pan 641. The Least of These My Brethren sim in. Midangte tungah thupha bawl mite in tuucing mangpa tungah thupha bawl mi ahi uh hi. Amaute in nunna tui a dawn mite hi-in lungkimna a ngah uh hi. Amaute in leitung nopsaknate paisan uh hi. Amaute in nunzia a kikhel mite ahi uh hi. Amaute lunglut lianbelin koi bangin a mangthang mite honkhia dingin kiging ding ka hiam cih thu bek a buaipih uh hi. Khat le khat kihona in phattuamna hong pia thei mah hi. Honpa hong itna in lungsim kipumkhat thei hi. Pasian tawh na semkhawm i hih lam i theih ciangin ama kamciamte kin loin i om kei ding hi. Tua kamciamte in i sungah mei bangin kuang ding a, i kampaunate in tua kamciamte kilangsak ding hi. A langpang mi, a lungkhauh mite, bangmah theihna nei lo mite makaih dingin Mosi in sapna a ngah hi. Topa in kamciam pia loin sawl lo hi. Na paipaina ah nang kong ompih ding hi. Ka vangliatna in nang tawh ton ding hi. Tawldamna kong pia ding hi, cih kamciam ngah hi. Topa in nang tawh hong omkhawm takpi ding hi. Paikhiatna lian 33 a neu 14, Paikhiatna lian 3 a neu 12. Hih kamciam in gimna, sihna thuak Khazih nasem mi khempeuh tungah kipia kamciam ahi hi. The Desire of Ages, laimai 641. Kikup ding dotnate. Khatna ah, Korin masa lian 13 a neu 4 pan 8 sim in. Koi bangin Korin masa a lian 13 in a bangci mi hi dingin hong hilh hiam? Korin masa a lian 13 a neu 4 pan 8. Itna neite a lungduai in miki hi. Itna neite in hazatna lungsim nei loin zong kisa thei lo hi. Itna neite a kilawm loin gamta lo, huaiham lo, heh pakpak lo, mite mawhna ciamteh lo hi. Thuman lote ah lungdam ngei lo uh a, thumante bekah lungdam uh hi. Itna neite lungkia cih om ngei lo a, a upna, a lametna, lungduaitakin a ngaknate uh a mawkna cih om ngei lo hi. Itna pen a tawntungin a kip ahi hi. Thuhilh siamna a omte hangin tawlkhat sung bek kimangin, pau lamdang pau theih siamnate a om hangin bei ding a, thutheih siamna a om hangin maimang ding hi. A nihna, bangin tuu le keel khen hiam? Mate lian 25 a neu 31 pan 46. Koi bangin gamtat pha tawh hotkhiatna kingah hi lo ahihna mu thei na hi hiam? A thumna, Khazih in leitung a it bangin midangte tungah itna nei i ci-in a khiatna bang hi ding hiam? Tua bang itna bekin nasepna hong zawhpih ding hi. Tua ciangin vantung nunna luah dingin a kituak i hi thei ding hi. Bang hang hiam cihleh i sungah vantung om hi. Thursday ni thusinna en in. Hih in Pasian zia le tong vantung nunzia bang pulak hiam? Koi bangin leitungah vantung luah ding mi nunzia bangin nungta thei ding i hi hiam? Pasian itna a kilangsak mite in khuamial lakah khuavak tangsakin a kinengniam mite tungah thutang ding hi lo hiam? A lina, koi bangin na pawlpi in itna le thutanna kilangsak thei hiam? Koi bangin kim le paam mite adingin na nungta hiam? Bang thu tawh na nungta ding hiam? Bangci bangin mimal le pawlpi in Pasian hong itna le thutanna tawh kalsuan thei i hi hiam? Hilhcianna, khenkhatna, a huamin etna, thubulphuh, Rom a lian 13 a neu 8, lungngaih ding, Paikhiatna a lian 20 a neu 2 le Rom a lian 13 a neu 8 pan 10. Thupatna, thukham 10 pen Pasian in a mite tawh kizom hi cih lahna hi. Lesson thubulphuh, tukal lesson in thu thum i en ding hi. Nambat 1, Pasian thukham pen thu a khung ziau hi loin kizopna om cihnopna hi. Thukham 10 gente in Pasian le a mite kikal kiciamna om hi cih lak hi. Pasian in Moses a hopih dan pen kithuahna laka a mite Egypt gam pan muvanlai kha tawh a lenpih danin gen hi. Pasian mahmah in mite kai hi cihna hi. Nambat 2, thukham 10 in Pasian le midangte diktakin it dingin hilh hi. Kei ding hi, shall not cih thukhamte ma-in Topa na Pasian ka hi hi cih itna kam hong gen masa hi. Paikhiatna a lian 20 a neu 2. Thukhamte pen amaute a honkhia Pasian tungah itna thuhkikna hi. A masa lite pen Pasian tungah itna lahna hi. A nunglam gukte pen Pasian it hi cihna in midangte tungah it dan dingte hi. Nambat 3, Pasian thukham pen itna ah khup hi. Rom le Galati bute ah thukham zuihna pen khat le khat ki-it ding cihna hi ci hi. Galatia bu ah Paul in i vengte i it leh thukham tangtung hi ci hi. Rom bu sungah khat le khat ki-itna pen thukham tangtunna hi ci hi. A nunglama thukham guk teng pen na vengte nang le nang ki-it dan ding a hilhna hi. Nuntakna ah zat pah ding. Thukham pen thu a khung bek hi loin itna lahkhiatna, Pasian tungah itna thuhkikna ahih lam na tel ciangin Pasian tawh na kizop dan bangci khel hiam? Khen nihna, hilhcianna, nambat 1, Pasian thukham pen thu a khung ziau hi loin kizopna om cihnopna hi. Pasian thukham pen thukham bekbek hi cih muhdan pen Sinai mual ah Pasian in Israel-te kiang Lai Siangtho gen thukham piak dan tawh kibang lo hi. Thukham 10 pen Paikhiatna a lian 20, bel pawl ding kiciamna lam pan Paikhiatna a lian 19 muh ding thupi hi. Israel-te Sinai gam a tun a kipan Paikhiatna a lian 19 a neu 1, Pasian le Moses Sinai mual ah thu a kikup uh pen Pasian le Israel bel pawl nading thu hi. Gencian lai lehang ah Topa in Moses tungah Israel-te tung hi ci gensak hi. Egypt mite tungah ka bawlna le muvanlai in a kha tawh a note a puak bangin note hong pua-in keima kiangah kong paipihna na mu khin uh hi. Tua ahih ciangin tu-in note in ka thu mangin ka thuciamna na zuih uh leh mite khempeuh lak panin note pen keima mi na hi ding uh hi. Bang hang hiam cih leh leitung khempeuh keima aa hi a, note pen keima siampi nasep a sem minam le minam siangtho na hi ding uh hi. Israel mite tungah hih thute na gen ding uh ahi hi, a ci hi. Paikhiatna a lian 19, a neu 4 pan 6. Hih munah kizop dan kammal a gen dan lunglut huai hi. Pasian in Israelte Egypt pan a paikhiatpih dan pen muvanlai in a kha tungah koihin a lenpih danin genteh hi. Hih takah Israelte Egypt pan paikhia khapsa gam tung cih ciang bek a gen hi loin Israelte Pasian kiang kitun hi cih nopna hizaw hi. Hih huhau in Israelte pen Pasian tawh a kiciam dingin Pasian sapna aw za uh hi cihna hi. Lai Siangtho a lette in Hebrew verb sin pen Pasian thupiak mang hi ci-in a dikin let uh hi. NKJV, ESV, NRSV le NIV sungah Hebrew verb in Pasian aw za takpi, ngai takpi lamah lek hi. NET, HCSB en in. Hih dana genna in Pasian le a mite kikal kizopna, hih mimal lungsim sittelna zong hi-in, Paikhiatna a lian 20 a thukham 10 ah hong gual deudau hi. Nambat 2, thukham 10 in Pasian le midangte diktakin a it dingin hilh hi. Thukham 10 a kei in ci-in a kikhun ma-in Paikhiatna a lian 20 a neu 2 ah Topa na Pasian ka hi hi a cihna le Israelte a hotkhiatna, Egypt a saltanna a gente phawkhuai hi. Thu khat ah thukhamte pen kei in ci-a mawk thupiak hi lo a, itna kihel hi. Tua banah thukhamte pen thu a kham ci-a muh ding hi loin Egypt pan a honkhia Israelte Pasian tungah itna tawh thuhkik ding hizaw hi. Paikhiatna a lian 20 a neu 2 a itna dappha a Israelte in Pasian koici bawlhuai hiam cih thukham a masa liten gen hi. A masa penah amau pen Topa mai-ah Pasian dang nei lo ding uh hi. Pasian it cihteh amah tung bekah cihtak ding hong hi hi. A nihna ah hih cihtakna ah milim bawl loh ding thu om hi. Biakna taktak pen Pasian it takpina hi a, milim kihel lo hi. A thumna ah Pasian i itna ah a min zahtakna kilang hi. Kenneth Harris in Pasian min zangkhai bawlna pen mihing pen citak lopi-in Pasian min ciamna hi ci hi. Siampi Laibu a lian 19 a neu 12. Mitphial zahtak lopi a Pasian min zang lo ding ci hi. Siampi Laibu a lian 24 a neu 10 pan 16. A lina, Pasian i itna ah piansakna phawkna in ni sagih ni Sabbath a siangtho a zat ding thu om hi. Ei pen nisim Pasian i it ding i hi zongin Sabbath pen amah tawh a tuam vilvel a i itna lak ding hun tuam hi. Thukham a masa lite pen Pasian i it dan ding hi-in a nunglam gukte pen mi khat le khat ki-it zia ding thukham hi. A zai-in en lehang Topa pen Israelte Pasian ahih manin Paikhiatna a lian 20 a neu 2 thukham hong pia-in thukham guk sung danin midangte tungah i bawlna in Pasian i it lam i lahna suak hi. A ngana ah nute pate i it ding thukham hi a, Israelte tunga piak gamah khansau ding uh hi. Tua hi a, Pasian kamkhapna ah Israelte in a nu a pate a it ding thu kihel hi. Tua mah bangin midang it, a tawpna ah Pasian itna ah nuntak hutna, that lo ding, kitenna siangthosak ding, mawh lo ding, mite neihsa zahtaksak ding, gu lo ding, vengte ading thuman ding, zuau teti gen lo ding, lungkimna nei ding, vengte neihsa deihngawh lo ding. Nambat 3, Pasian thukham pen itna ah khup hi. Paul in thukham tangtunsakna dan Rom le Galati ah gen hi. Galati pawlpite tungah itna tawh khat le khat kibawl ding a cih khit ciangin, bang hang hiam cih leh thukham khempeuh thu khatin kigawm thei a, nangmah na ki-it bangin na vengte na it in cihna tawh kilomlak thei hi a ci hi. Galati a lian 5 a neu 14. Tua bangmahin Rom a lian 8 a neu 4 ah Paul in Khazih le Kha Siangtho hangin Thukham in hong kalh dikna tangtung hi ci hi. Rom a lian 13 a neu 8 pan 10 ah Pasian thukham a tangtunna nih vei gen hi. Khat le khat ki-it ding cih loh buang kuama tungah leiba nei kei un. Midang a itte in thukham deihna teng a zui khin ahi hi. Thukham sungah nu le pa mawhna bawl kei in, mi that kei in, guta kei in, hazatna lungsim nei kei in cihna le a dang khempeuhte pen nang na ki-it bangin na vengte na it in cihna thu in huam khin mang hi. Midangte a it mi peuhmah in amaute tungah siatna bawl het lo ahih manin itna i neih ciangin thukham buppi a zui khinta ihi hi. Khristiante gam ukte tung a tatdan ding a genna ah Rom a lian 13 a neu 1 pan 7, siahpiak ding Rom a lian 13 a neu 6 le 7. Khristian in itna a neih ding uh thu ah Paul in leiba kammal na zang hi. Khristian khat in itna ding thu ah Khristian khat in itna leiba lo ngal leiba neihhuai lo hi. Itna ah ciangtan cih om lo hi. Sum leiba pen midang kipawlna tungah loh a kul mah bangin thukham in midangte tungah gamtasak hi. Pasian thukham panin a nunglam ngate phadiak bang ei inn sung bek hi loin vengte tungah bawldan dingte na hi hi. I gamtat suak ding thu pen itna hi. Khenthumna, nuntakna ah zatpah ding. A nuai-a dotnate ngaihsun inla kikum in. Nambat 1, Pasian thukham, thukhamna vive hi ci-a a mu khat kiangah bangci gen kik ding na hiam? Nambat 2, Sabbath nop na sak danin Pasian thukham in midangte a hong it thei tuamsak hiam? Nambat 3, nisima mimuhte, theih ngei lohte, lawmte, innkuanpihte tungah Pasian itna bangci lah takpi na hiam?